Tegutseme siis Avariga. 2000. aasta esimene väljasõit on 29. mai Kuimetsa, kus Kalepi maja kõrvaloone lööb põlema välk. Meeldi on jäänud see sündmus sellest, et Rahnoo päästeteenistus oli värskelt saanud omale siis selle iluse Katariina auto ja kui nad seal Teebolt akti juures mööda teed täksid, siis iga pori lõigu ees pidurdati hoog maha ja võeti uus käik ja mindi vaikselt läbi lõigu. Ja meie Avariga olid üks näotud mehed, et panime siis 66 neist paremalt poolt mööda, et terve auto oli mudanenud, sest pärast meil saame loomida nende käest. Aga igamelu kõrvaloone põlet pustutati ära, läks nii hästi, et maja on vist siia maal püsti. Ma ei ole kus nagu mängis käinud. 2000. aasta järgmine sündmus jälle. Kuimetsa 29. juuni läheb põlema Niinepuu Urmase maja katus. Kiire tegutsemine, Roosti enne avastab. Katus kustutatakse ära, maja läheb püsti ja ilmselt siia maani püsti. Olime jälle Avariga koos pundis. Ajalukku läinud siis kõige tõsisem sündmus sellest aastast on siis 8. augustil lööb määrissusse sisse vool või voolu sisse värk. Selleks ajaks, kui meie sinna jõudsime, siis Annika ema oli juba organiseerinud täieliku evakueerimise, tulid tiivanitega õue. Mina läksin õue peale, tegin voolukapi ukse lahti, puhusin sinna sisse, tuli kustus ära, panin ukse kinni, et võeti tiivanit tuppa tagast asja. Maja on siia, maja ei ole. Sellest aastast sündmusi rohkem põle. Osalesime tuletõrje võistlusele. Tuletõrje võistlus oli 3. juuni 2000 aasta ja mootorritsis teine koht, jälle poisid kõik olid väga rõõmsad. Lähme edasi, 2001. aasta. Tõsisema etteaste 2001. aasta mais teevad vahastu lasteaja ja naised, terjed ja lapsed ja Alar tuletõrjeautoga. Tädi Eelju maja kõrval läheb põlema kulu. Üsna ohtlik seis on, majast jäi terje palju ei puudu, üsna lividel oli majale. Laste, naiste ja Avari koostöös kustutatakse ära, maja on siiamani püsti. Kui keegi teaks näeks, tervitaks tädi Eljult, tema oli nii uhke, et läks meie külast minema. Me peame ilma tema hakkama saama. Eks me tunneme tast vahest puudust, aga noh, mis võikke. Kaheduma esimesesse aastasse rohkem, siis suuremat sündmusi meil ei ole. Meie siis terve või siis selle lähi 20 aasta tuletõrje ajaloo. Kõige hirmsam sündmus saab siis aset 18. mai 2002 aastal. Minu maja ja pritsupuuri vahel põleb maha Aavode maja. Tulle ja peep. Selleks hetkeks, kui õnne on helistanud mulle, põleb kalmu katus, põlevad kalmupuuris puud, tuli, kulu põleb Alari õue peal, Irina õue peal, Kaie õue peal ja sädemed on jõudnud külasirgele. Hästi hulka tööd vaeva kõik see kamp, jälle kes sai tulla. Õnnetuseks abumaja päästa ei õnnestunud ja Peep kahjuks ei sinna, aga kõrvaluuned, kalmu, samas ka meie maja ja muud külamajad. Kamba tõhusel tegevusel päästetakse. See on meie selle 20 aasta üks sündumat sündmusest. Siis jõuab meile kätte niukene huvitav aeg. 2002 kuni umbes 2008. Eesti riik arvab, et vabatahtliku tuletõrjet ei ole üldse vaja. Öeldakse, et poisid puhak jalga, meie teeme kõik ära, istuge kodus või istuge puu all või tehku midagi muud mõistib, aga ei jama ka meiega. Küll pannakse kinni, küll pannakse lahti ja öeldakse, et lõpetame päris ära, aga noh, õnneks Kaiu vald vanade tuletõrje traditsioonidega ei pane kinni. Sellesse ajajärku üks sündmus meile jääb, kui läheb põlema 2005 aasta 10. oktoobril Kääraku maja. See maja oleks peaaegu maha põlenud, kui Jaan ei oleks õhtul, Jaan juhkeni oleks joonud õunamahte ja öösed põiele läinud.
ja kuuleb praksumist. Ja siis helistab mulle, kas te teate, et midagi on. Ja siis me hakkasime mööda metsaajagi otsima ja leidsime. Et tõesti käraku maja põles ja siis ta oli üsna kauges järgis see põle. Ja see lõppes ka ühe meie ülamehe Viktori jaoks. Kahjuks halvasti. Ja siis sellest ajast veel jõuab kätte 2007 aasta, siis juba hakatakse arvama. Vahepeal on tulnud välja, et ega Eesti riigi tuletõrje ei jõua kõiki asju korda saata. Tahetakse juba asja ikka nii, et oleks ka vabatahtlik tuletõrje. Ja Raplamaa jaoks jõuab siis kätte selline huvitav päev, et nii kui see meil siis ütleb, 11. juuli asub Raplamaa päästeteenistusse. Esimene juuli. Vaatame tore, et on targad mehete kohal, kes ei välja. 1. juuli 2008 aasta Raplamaa päästeteenistuse juhiks asub Raua. Sellest algab hoopis teistmoodi ajajärg vabatahtlikus tuletõrjes. Mina mõdugi kuuldes, et Raplas on mingi uus mees ametse tulnud. Esimese kutse koosarekul jäitsin kahe silma vahel, et saa nagu nii mingi mees tuli. Tahab jälle koolikud kokku lugeda, et paari kuu pärast on läinud. Näe, ei ole läinud, päris mitu aastat. Magasin maha esimese koolase, et Stroomi Jüri helistab mulle Raivo, kus sa olid. Seal ei loetud koolikud, seal anti. Kahe kaks kotiteid tahtud kuivad selle. Mina jäin ilma. Ei osan minna igale kohale. 2008 aasta. Nii. Aasta. Vahastu tuletõrjega liituvad Jaan Juhken, Aaremaiste ja Rein Pekerman. Vabatahtlik tuletõrje Rauli juhtimisel saab hoogu juurde. Tuleb selline päev, kus öeldakse, et ilma koolitud enam tulb kustutud ei oska. Tegime seda enne päris mitu aastat ja siis tuli välja, mis seal ikka, lähme kooli. Õppime siin, õppime seal ja tegelikult päris ausalt öelda, ega siis öeldakse see põlika mees sõber Merijäna unud salat, et ei ole niisugust kooli nähtud, kes lolli oleks ära rinnud. Aga meie saime ikka natukene targemaks. Ma vähemalt arvan, et me saime targemaks. Ja 2009. aastal, 19. märtsil, märtsil läheb põlema siis Kärvakülas Vistide maja. Vahast jõuab esimesena sündmuskohale, Jaan saab oma esimesed tulevisse. Maja põleb kahjuks maha, kõrvaloonet päästetakse, aga kustutamisest on nii palju abi, et nad leiavad säilivad kõik dokumendi, millest on pärast suuresti abi. Ja nüüd on uus maja püsti ja üks madukke. Siis käime veel Käsvar. Kõdvarabas läheb põlema Tapumati traktor, mille kustutamisel meie alarega osaleme. Meie KAS 66 tüüpi autost on jälle kõvasti abi, selleks, et riiklik auto ei pääse metsa. Edasi, 2010. aasta. 15. veebruaril 2010 siis viiakse jurusurnaajana Kaiu kuulus tuletõrjemees Helmut Pukk, kellel on ka päris suur osa pahast moodsa tuletõrje. Või sellele, et siis läbi raskete aegade üldse Kaiu tuletõrje sellised järjel on püsinud, olnud ja eks me siis ise oleme proovinud teda ka jõudu mööda nagu edasi viia. 15. veebruar sureb Helmut. Enne seda 22. veebruaril 2010 aastat Eesti riik arvab, et Alarile ja Raivol tuleb medal anda. Saame ise suruda siseministri kätt mitu päeva peal selle käsi pesemata, kus sa kalli käed kõigesse maha pesed. Siseminister oli sellel ajal? See Pomerants. Ja Karel Timber, mu juba kuulus mees, suruks ka kätt. Me oleme ühe pildi peal. Äkki Raul vaatab seda pilti. Küsiti, kes minister oli. Ei mind ju tunne, kui saab selle ministrit meelda. Ja järgmine sündmus 2010. aastal, 10. märts, läheb Piiumatsa tee ääres, põlema maja. Põlevad sisse kaks inimest meiega ja kustutamas ja kustutamisest vähe kasu. Hiljaks jääb see asi. Käime ka Väätsa
külje alla asuvälja külas, kus välk tuleb sisse ühte majja, aga õnneks seal on kustutamisest kasu, maja jääb püsti ja vist on siia maani. Kahedumaldumaüheksandast aastast ei rääkimata see lugu, et läks käima uuesti jälle tuletõrjevõistluse teema. Ja seda, et 2010. aastal juhtus tuletõrjevõistlustel veel üks huvitav lugu, et meie oma mootorbrits läks nässu. Ja siis me sõbrad lakutavad laenasid meile mootorbritsi, aga me olime nii näotud mehed, et me tegime neile pähe. Ega see meil kerge ei olnud edaspidi iga lugu, nagu kokku säge mehe lihtsalt muru, mida sa lakutada peenare proovinud mulle. Aga siis me ei veel ei teadud, et meil mõni mees on statsionaaris seal vahepeal, aga näe, sellest me räägime veel hiljem, sellest tuleb ajalama komanda tükk. Kahe 2010. aastasse jääb siis ka vahast üks tõsisem operatsioon. 2000 aasta siis, 2010, 9. detsember on meil see suur kulus Monika torv, mis mõldas siin ja seal. Ja laupäeva õhtul 12. detsembril 2010 aastat Rukkimaldi tervitab nii kevaks, et on üsna kriitiline seal siis. Ärema pilu elistab kiirabisse, kiirabi ütleb selle peale, kui nemad ligi ei pääse, siis ei ole muud teha, kui võtta mine naabrimehe juurde, saab vähemalt surma ajakirja panna. Nii täpselt kiirab ütleski võib-olla. Me ei tahtnud sellega kuidagi leppida, sai eelistatud õigetele meestele Raplasse, õigetele meestele Pärnusse. Käivitati suur operatsioon, millega toodi meie soomusteenik kummiklintidega pantvaagen kohale, võeti kiirabibrigaad peale, viidi sinna, toodi Mart Metsast välja, päästeti Mart ära ja on siia maani elus ja vahest kokku saama, pistab oma suure karvase käe pihku, ütleb, et aitäh, mehed ära pääsid. Ja muidugi järgmise nädalases Kohila kiirabi ütleb, et hurraa, meie tegime. Noh, nüüd on ikka, sai tehtud, keegi sai. Muidugi ärjame poisid saite, siin saate kõik seda vaatate ja olid ju selleks, kuidas see televisioonisaade oli see Eesti uhkusest. Aga jah, iseenesest mööda pimedat ja lumist metsavahet joosta oli see päris keeruline, aga õnneks toreda lõpuga. Nii, jõuame lähiajalukku, 2011 aasta. Tuletõrjega liituvad Lasse, Madis, Janari, Siim ja Kristo. Kõik korralikud koolipoisid õpivad tuletõrje tarkust, kes vähem, kes rohkem. Ja tuletõrje read täienevad. Esimene sündmus 2011. aastal on 15. märtsil, kui põleb maha Pallipere maja. Avastavad elektrikud üsna hilja, siis on ainult järgi jäänud kergelt fundamendi peal tossavad palgid ja sisse põleb Pallipäres elanud teed. Ja selline sama järgmise sündmuseks on 11. märtsil kukub kokku raske lume all Reinu uue pargi maja. Vaastu päästed osalevad seal töös tugevalt, aga noh, lumi on hulka kahju teinud. aprillil toimuvad siis vahastuspuulõhtumised palgud Reinu toetamiseks. Hästi tore oli näha, et Rapla maakond oli üsna ühtne, oli palju mehi kohal. Peeter Lokutelt oli nii kaval mees, et kirvest kaas ei võta, võtsa oma puulõhtumismasina. Lõhuti hulga jämedeid puid ära ja sai vähekene Reinu toetada. Ma arvan, et tal oli hea meel tunda, et ei ole üksi. Samasse aprilli jääb siis ka see kuupäev, kui vahasse jõuab meie teine tuletõrje auto, ehk siis kass 53, vahastu 32, mida siis pidulikult meie tervitame kõik peale selle, kui talgusupi sööme.
Maikuus on siis selline tore sündmus, et pahastu noorte kõigi ühisel ettevõtmisel meie uus tuletõrjeauto saab ilusa uue värvi omale peale. Värvmeister Asso ojandu ja teised seal kõik poisid olid abis, isegi mina natuke. Ja värvist oli kohe värskelt kasu. Maakondlik tuletõrjevõistlus 28. mai 2011 pahastu saab autopritsis esikoha. Arutseme poistega, et ilmselt see oligi veel puudu, värske värv. Ja oli sellest kasu. Raul Tatsk lubas pilti näidata, ei raatsin, pärast näeme pilti. Nii, kaitsin oleme. Söönud oleme, joonud oleme. Läheme ajalotunniga edasi. Kadunud pildi leidsime üles. See siis on meie kuulus Päästeameti peadirektor. Äkki kindral oli vahe, ei, polkovnik oli vahe. Polkovnik Kalev Timmer. See kõik siis keskult. Ei, sellel on veel aeg, see on ainult Pardja parkis. Pane pilti edasi. Nii, aasta oli 2011. Tuletõrje auto sai värske värvi maakonna võistlustel. Saime esimese koha tänu värskele värvile. Aga... Vahetavandema 11. aasta 9. september, 6. septembril. Läks sõbe tava meie juures ära. Panin lõbuse pildi sellepärast, et meil oli ühiseid lõbuseid aastaid päris mitte. Vahastu sõidab välja. Riisleme autus kirikuväravasse. Tõstame aari alale ja sängitame sinna. On aasta 2011 september. Läheme edasi ajalooga. Midagi ole teha, elu läheb edasi meie aasta pärast. Jõuame aastasse. 2012. 2012 aasta kuidagi huvitavalt kädvasuunaline. Esimene sündmus 3. veebruar 2012 läheb põlema Vesti Tarmo maja. Sõidame Reinuga. On külm talveilm, aga õnneks läheb nii hästi, et saab ainult katusealune natukene põletada ja päästetakse enamus maja. Ja maja on vist nüüd juba korras elab ammu ilusti seal sees. Järgmine lugu on 28. oktoober, kus läheb põlema siis kärva kuivatis vanas baariruumis elav tuba, kus elab üks mees sees. Meie osaleme ka kustutustöödel, kärumestel läheb natukene paremini, nevad jõuavad enne ja päästavad selle mehe tulesurmast ja saavad elupäästi medali kaks poissi, mis oli selline sündmus. 17. november läheb põlema Jüri Puuhu, Kaljussar Jüri Puuhu. Jälle on kädva poole sõit ja esimese tulekahju ristse saab siis Vahur Leinberg. Käru poole tuleb ka 18. novembril sõit, kus me Reinuga osaleme siis Käru kiriku kõrval majakustutsel. On just parasegu Kaiju kooli kogune kokkusaamine, kus kõigil on ilusti lipsud sirged ees ja Rein on nii kõva mees, et tuleb tulega ja ka lausa lips on ees. Küsitakse, kas ka nii visaks mees oled. Aga ei olnud aega lipsu ära võtta. Seal läks hästi. Kirik just seal samas maja kõrval meie tööst on nii palju kasu, et kirik seisab siiamaani püsti ja õnnestus maja ka päästa. 12. aastal meie kõigi üheks tõsisemaks ettevõtmiseks saab alarakatuse esimene
väljastusvõistlus tulevades kordis. Toimub see siis 6. juulil 2012. Paperid näitavad, et meil oli 200 pealtvaatajat, 110 võistajat ja muistmehed olid just tulnud vabariiklikelt võistlustelt Viljandis, kus oli olnud pealtvaatajid täpselt 32 tükki ja nendest muist olid vist veel võistajate naised olnud. Me leiame üles selle aasta ainuksele ilusa suvise õhtu ja päeva ja tants kestab hommikul. Ansambli Ingle saatel ja ma arvan, et rahvas jääb rahule. Liigume edasi aasta 2013. Tuletõrjaga liituvad Vahur, Ahti, Aleksander, Raivo, Margus Sepp, Taivo ja Jaanek read täienevad. Neil läheb järjekordselt hästi, nemad alustavad kõigepealt kooliringist ja siis tuleb praktika, mitte nii nagu minul. Käiakse Raplas, saadakse targemaks ja ehk midagi ikka siis tarkust tõsid. Naeravad poisid selle peale, ei tea, kui ta oli. 2013. aasta esimeseks sündmuseks on 17. jaanuaril Paluküla tee ääres läheb põlema maja. Meie auto on jälle kõvasti abiks, Paluküla tiigist vee võtmisel, põld on lumine ja sügav. Meie jõuame läbi lume ilusti kohale ja kumbatakse vett hulga tonne. Ja siis tuleb järgmine lugu. Aasta sõidab pahast välja Suurekivi külla 20. mai ja kahjuks appi meie sõbrale Reinule ja hiljaks ei anna miskit päästa. Mõned päevad hiljem vahastu sõidab välja rivistama autud ja järgmise sõbra viime sinna üle näe. Ei ole alles jõudnud õieti toibudagi eelmisest korrast. Aga juu siis kellegil olid teised plaanid. 2013. aasta suviseks väljasõiduks on sündmus Kädvarabas, kus Siim saab tuleva juurist. Ei saa, teine kord oli. Esimest ma mõtlesin, aga ei tulnud meelde. Esimene oli Käda tee ääres, pimedesse saekaater. Aga ühesõnaga me käime Siimuga Kädvaraba kustutamas. Meie ilus värsked värvitud tuletõrje auto käib peaaegu metsas kännudaga väljas. Aga tulemus on niuke vägev, et Pärnus tuleb üks igavasti kiht mees ja otsustab, et naljadete mehed tahtsa ühe päeva või metsa ära kustutada ja jätame koomuseks ka midagi. Meie suure sõbraliku seltsimehe eesjuhtimisel kärumehed oleks teinud 2 tunniga ära, aga läks ikka 2 päevaseks ürituseks. Sõber Peeter võiks seda kommenteerida, tema on nüüd tore mees, kas ennast metsa tuleb Pärnus, siis tema saab ka mingi basseini püsti. Peeter nägi selle mehe autot, et nii, nüüd läheb basseini paletuks tünikest, kes minu kõrval ütles, et ma lähen autos tooma. Sõber tema rennu jõudis välja ja esimesed laused ütles, et paneb basseini maha ja siis ütles tere mehe. Läks edasi selle asjaga. Ja siis 19. detsembril 2013 sõidame veel Oranikule, kus ühed uriganid on süüdanud Taivo küüni. Seal ei ole tõesti enam midagi teha, küün põleb maani maha. Aga Aleksander saab esimese sõidu tuletõrje autoga. Ja siis ikkagi ka 2013 jälle tuletõrje võistlus, mida toonitada. Alarakats ja teine mäletusvõistlus tuletõrjespordis. 28. juuli 28. juuni 2013. Endiselt Einamaal harjutus sama, ilm ilus, rahvast palju, osavõtjaid ikka üle kaja, pealtvaatajaid, sama palju, tantsu, hommikuni, ansambel, Ingle. Ja siis läheme värskema ajale juurde, 2014.
vaata. Ootan, et sündmused siis tuleb seal. 2014 on nüüd huvitav aasta. Autone jõu. Auto on magustoljuks. Magustoljuks, jah. Eesti riik on kaval, teeb välja sellise vägeva asja nagu dünaamilise väljasõiduplaani. See on meil väga kasulik, see teenib meile hulga raha. Arvatakse, et vahastu peab Paidesse sõitme ja vahastu peab Türile sõitme ja Rapla taha peab sõitme ja igale poole mõja peab sõitme. Tänu sellele saame kümme korda. Sündmused on siis veebruarikuuses tuleb märtsi kuuses, 22 märts juurus surne taga külas põleb korsten, seal läheb pahasti, tuletõrjeauto jääb kinni ja arvatakse, et meie oma 66 jõuame neid abistada. Ikka ei jõua küll, aga käime koha peal ära, teeme asja selgeks, et abi ei ole, sõber Aare sõidab minuga kaasa. 31. mail läheb põllikus põlema suvila. Läheb neid nii õnnetult, et lapsed saavad pärivad oma suvile, lähevad esimest korda maale, mõtlevad, teevad juba vähekene majavatsas lõket, teevad nii hästi, et maja põle. Aga see oli nagu huvitav sündmus, et Jaaniga läksime pool vägisi, mõtlesime, et kui me juba ikka auto juures oleme, et läheme siis kohale, läksime suure kivile sinna tarnada, tiigi peale ootama, et kui neil tarvis läheb ja lõpuks läkski tarvis. Aga vest pumbata. Ja siis veel üks suurem kord oli 27. august, Kaju Mõisas, Kivimägi, Andres Kivimägi, jah. Andres Kivimägi ka rahas läheb põlema ja need kakatus saab tulekõrvistse. Pumpame vett seal, pärid mitmed tonnid ja saame olla kasulikud. Ja siis jõuame, noh, siia sinna, see ilus väljasõidud plaan. Teeb meile kokku 10 sõitu kaugel. Kõige vägevam sõit on 24. detsember 2014. Lõik on kodust parasegu korsti lahti öelduks, et Paides põleb korste. Vahast hakake minema, mõtlesin, et no ei teaks ikka meid tarvis sinna on. Mõtlesin, kui kolmandal minutil veel ei ole helistatud, et ära mine, siis hakkan minema, aga neljandal minutil helistati öelduks, et see korsti edasi.
Tõuke tore plaan. Ja siis me jõuame ajaloos sellise koha peale, 23.11.2014 jõuab. See on siis 22. detsembril veel tehtud Rootsimaal pilt. Vahastu saab on uue, et oled reaalsanud. Algus oli tõuke väga huvitav, Raul helistab mulle mingil päeval. Umbes 2 tunni pärast oli selge, et jaad tarvis, ega me seal väga suurelt ei mõelnudki selle üle. Kui nüüd ta teile pärast seda videot näitab, kui auto vahasse jõudis, siis valla raamatupidaja naljatades ütles, et vahest tasub ikka mõelda, mida kingine vastu võtta. Aga meie võtsime vastu, ütlesime kõrda mahu, nüüd on auto kohal ja eks me peame siis selle kingiga midagi peale. Siis me jõuame, Raul otsib seda. Nii, vaadame siin. Siis pilli peab nagu võrduda, et siis see asi peaks mahtuma selle sisse. Naerate, aga tegelikult mahub. Proovisime järgi, jääd ukse vahel seisma ja ütled kärmestele, et tulge vilkuri pealt maha ja ilusti mahub. Aga me ei taha hästi sellega leppida. Me, õige, teeme uue pritsukuuli. Meie alustame siis pritsuma ehitust, riik toetas meid sellega. Ja meie ehitame nüüd siia kõige vajas. Tegelikult laama siis, kui me läheme natuke sellesse aastasse tuleviku plaanime, siis sinna tahapoole palliplatsi poole plaanime teda 1-5 meetrit pikemaks teha. Eespoolt väravad natukene laiemaks. Tahame soojustada ära maja, et kahjuküllest see ilus kivivas saad kaob ära. Aga plaanid meil on selles suunas, et ühelt poolt saaks siis kaaniga välja sõita ja teiselt poolt saaks 66 välja sõita, keda me ei saa ka kuidagi ära anda. Et ta mulle, et mitte sellepärast, et ta mulle nõnna armas see auto on, aga elu on näidanud, et seda meil läheb veel tarvis. Ja muidugi see tuleb see koht, et kus te saate kõik aidata. Kui me oleme nii kaugule jõudnud, et meil selle Rootsi onu üles leiama, kes meile raha ka veel annab, peaks võib-olla samale mehele kirjutama, kurat auto antsid annab nüüd maja nagu raha ka. Oli seda jäma tarvis. Aga me oleme nii kaugele jõudnud, et ma loodan, et veebruarikuuses lähen projekti tegemiseks ja siis lähen sinna kaiu, seal on minu küla naabrimees, kellel oli hästi see selga, anna. Ja hakkan käima vastavates kohtas küllelt mõni mees ikka, anna meile ka ja loodame, et kui pritsumaja, mis saab siis 22. detsember 2016 saab 2-graaseks, ehk on uues kuues. Aga näeme. Selline oli siis... Ei veel ei ole. Muubi sai üldse, seal ta tuleb. Meil on tuletõrjutega olnud siis 3 väga ilusat ekskursiooni. See mees siin Eno Erman on bussõndu mis aastast? Teha. Eno on siis 49 aasta Teha buss, mis on paperite järgi natukene restaureeritud. 56. Vandi üks tahtel uut plekki. Ja me käisin siis sellega saarega ekskursioonil. 750 kilometrit. Keskmiseks kiiruseks 60 km tunnis, 60 km. Tegime terve Saarema reisu peal 3 mööda sõitu, 2 jalgratturist ja 1 seisast. Muidugi, buss
vähe sellest, et on sellest vähest eroma ilusti 80-endiline mints, kirsa saapad, kalisvad üksid ja kõlavad kartuli siin taskus. Ja praami peal juhtus nii hästi, et meie jäime sinna selva peale kussiga ja meie sama olla tuli tõtkumus Mersu. Kuss tegi veel jõudsu, siis Mersu mõttes oleks peaaegu parkis aastal, aga sellest me räägime teine kord. Ja siis oli selline lugu, et Saaremal oli 12 komandot, läks ilmselt kihutamiseks, mõtlesin, et järgmine kord vaatame selle koha, kus saaks rohkem piine võtta, vähem kihutad, läksime iindlastele. Iiumal on kaks Aivame seal palju vähemisega. Siis võtsime teie äärast mingid tüdrukud ääret, et peal nendest vaadata küll, et päris sõgedat taalit mõks bussiga tulutsin. Ja kuidas oli enne tuli ette juba kõne. Ja siis me kolmas reis oli, me käisime Vilsaldi saarel tätte Jaani külas. See oli üle selline väga tore. Buss oli natuke kiire ja üle mõne viiakse siis Jaan tätte juurde 700, taga on suur käru. Kõikis nüüd see ilusti käru nurgas ja sõitaks üle mehe. Ja veel üks tuletame tore üritus on siis riidahtlik ja pritsumeeste vool. Äkki siin tahab sellest osast. Või jätame selle osa ajaloost välja. Aasta 2012. Pritsumeeste voorum. Ida-Virumaas, Liimaja rannas ja kuskil tuleb jutuks. Et kas keegi nuga kaasa taab tulla, et see päris siin tuli ja vist on hea meil siia vahel käis. Lahendas mitu küsimust. Siin leidis omale tüdruku ja meie lahendasime väga positiivselt kokkute peenarvide teema. Vaat nii!